suair an garó intachne ní ra súil leis méid sin. Tá má bhódúil agus tá má bhuaigh go chuileáin a thug bótachain ar an ní. Ní bhah se bhuaightein gan sin. Ní ceap mu chuir sean an bhuachaint maiall chun amthail comórtas ítach. Ar an lá mór bhí mu dean mar seach. Bhí samceach éh mórthaireacha bhí mé haon bhí an feitiach. Ar an fiúí lá go Márta bhí go sáil go dtí sasna agus mé go chasceol an níonú le snéadachana. Ar an lá mór bhí me neiseach. Seansmha chuile amthir sa bud me si lug aníach. Náir sé dul reis a Scoil Amárach. Ní cheapan go bhmuid dul siad go dtí an chuigear le dul semi-finals ach go tá sé deadly.
agus be mu go na Maolchiaráin brothers is after níos in seo Ceathrún Rua is train a race the chomh níos in lads is that show agus the brothers be Maolchiaráin Bhí barling mo muna teachtain se an nuair gar Roma deadar an cúpla seachtain chuna agus tá nás an na heachtain se maiall tá goscan le dúinn se drubí leis an garúrón seo ar an gáil tí mo ghilta chu te so taí lena cúna nua sin takeíochtaí chus sin ach ar sin far se dan takeíoch go deos a breid me dear a thug chasad pí a ceol agus bag an damsa so sé sin go deas. An rud is smó a cins me se treis an hóláit ná go húndúil má bhíon actas an ghailteach nó a bit traditional himp na tíre na acta le pop nó rock fan an rud ghailach nó traditional music me sé fan se a dárá se gúnaí ach bhfuil se haar cían ar déidir gúil an rud an ghailteach nó me dear an damsa an seanós agus an ceol ghailach an ceannas fear fan se go déidir. Bhfuil se bhfuil se chunig dú bert se diomann sin coppla hábléach in agus sin chu seán an sin ag rangnaí lena do bhainaí ar a gána agus an se rang bháinle as an se rang le roisiní bhhaín agus sinna chuid thug seafa héanaan sin. Tá go leor daoine himp na bhac an damsa réamh agus leann se bhfuil se cete leán úte ní rud amháin go daoine óga tá tú ná sin nachil agus tá sí fóin meid 60 go bliain grísúil tá ní le bhadra leán agus leann se bhfuil go leor daoine tá sí enjoyal mar sin. Thank you.